khulumkha. Tini chini haste beremni Buisu Goria tei bisi kwtal terno rwgwi tini chwng kok thaisa thainwi sana hwnwi nokni bwskango phaikha. Chini bwskango tongo chini Dophaphang Jogendra Debbarma, chini bwrwi bedekni chairman Nityananda Debbarma, tongo chini o je festival committee, festival committee ni chairman tai Durga Chaudhary Parani chini Chaudhary Dada Suresh, chini cashier Pramod Debbarma, tai bo chini bodol Atam Debbarma borok, puila ono jotono hambai yapharo. Chini phainai 14 tai 15, April ni 14 tai 15, chini o Durga Chaudhary Para Hemonto Mukumu thwng nokhlao chini salnwi romwi cholinai haste beremni Goria Buisu Ter. O Buisu Goria Tero chwng manjaknani bagwi chini bubagra kok rwkha, bo manjaknai tongnai chini hasteni sonduk hamkrai montri, jonojati doptorni montri, borom gwnang Bikash Debbarma, somobai montri Shukla Charan Noatia, tai ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, o amchaini borom gwnang MLA Ratan Chakraborty, Santikali Mission ni chairman, nakardi, Santikali Mission ni Maharaj, Sri Sri Chitto Maharaj ji, Subrai Sualung Mothani Maharaj, Mongolanando Giri Maharaj, tai chini Chontai Maharaj, tongnai chini bibhinno dophani, dopha okrarok, borok bo chini o pandao phainai. Chini o pandano rwgwi chwng salnwi romwi je program, a program no chwng kisa sana muchungo. 14 tarikni aichugono chini oro Goria Wasok kaijaknai. Tai abo 21 tarigo chwng Goria mwtai chwng abono khainai. Aboni 14 tarikni 10ta wngkha kheno chini sara Tripurani Khatriyo somajni Chaudhary rok, borok rok phainai, borokno twi chini kaisa seminar wngnai. Customary law tamo, tai phainai bwskango chini je challenges, chini chwrairok tei drug rok wngwi tongmani, abono chwng bahai khe kasunai, aborokno twiwi chini oro kaisa seminar wngnai. Seminar ni ulo 4ta tam phuru hwnkha kheno chini ceremonial je inaugural program, a inaugural program chwng oro sokjanai. Norokno sai khna rwkha, sab sabo tongnai chini habugra tai haste ni chini borom gwnang montri Bikash Debbarma bo tongnai. Tai chini o jehetu norok saimanna chini bo Buisu Goria Ter chini borokni chini dophani kaisa kotor kaisa festival. Aboni bagwino chwng chini o festival o chwng chini je siri sitini chamung, chini tongmung, chini wamung, abono chwng oro o sung phainai. Tai chini kanmung chunmung, chwng je aswk bosor dhori aswk je rignai risa bai chwng je chini gwdalwi chwng je tongmani, a rignai risa, bibhinno design ni rignai risa bo oro display khaijaknai tai pal phaljaknai. Tai sobche bisi chini borok bisingo jara sobche demand khaikha je boi mela bo, boi mela ya phano je chini borok rok jara boi phalnai rok ba boi sinai rok bongni boi rokno tubui oro kaisa display khaidi hwnwi. Hingkhe chwng aro o tabuk porjonto charta stall khuluknani confirm wngkha. Hingkha hingkhe TRI theke bo kaisa stall khuluknai. Basically aro je stall khulukjaknai aro o chini borok rok tak porjonto Rajmala no nus nukya kho abo hai borok tongo. Hingkhe Rajmala hai boi rok o jaga display khaijaknai, kho phaljaknai. Hingkhe abo wngkha chini mul target. Hingkha hingkhe chamani chini je chakhwi kudok wngthu sogwi chamani, hangwi chamani, rugwi chamani, chini borokni aswk motom kothok o chamung rokno bo chwng o jaga o phunuknai tei phaljaknai. Abo hai khe chini program khajakha. Hukumu panda o tongo chini jaduni rwchapmung, tai tongo chini traditional fashion show, chini kamung bai, chini chumung bai, chini rignai bai, chini risa bai chwng bwswk mwchang, abo phunuknani bagwi chini rignai tai risa kanwi chini fashion show wngnai. Tai chini sara Tripura rajyoni kotor kotor artist rok no twiwi chini salnwi romwi hukumu panda wngnai. Hinkhe tain dino hinkhe no chini hukumu to sudu mwsamung rwchapmung bai ya, chini thwngmung bo hukumu no kwlaio. Hinkhe chwng tain dino hinkhe chini thwngmung ni bo kaisa competition wnglainai o mato. Already chini oro kwbangma borok rok participant khainani bagwi bumung rok bo joma rwlaikha, khatung khajani bisingtwi. Koldom kamani hai chini je kwmai thangkha, tabuk chwrai rok koldom se nukya siniya. Hinkhe koldom kamani hai kaui competition bo khailai lainai. Hinkhe phan somani, swkwi thwngmani, abo hai sports rok bo chwng oro competition wnglainai. Sarigo hwnkha hwnkhe tongnai quiz competition. Quiz competition wngkha chini je siri sitini, chini dongaima dongaipha, chini history, abono twi chwrairokno question khaijaknai. Question khaimani ulo a chwrairokno prize bo chwng rwnai. Hwnkha hwnkhe chwng o pandano rwgwi chini teibo chini kotor jese naharmung wngkha, chini dophani jara established abo hai borok rok jano naharwi chini dopha cholio ba naharwi tongo, abo hai borokno chwng borom rwnai. A jaga tongo chini bukhukjwk, Sangeet Natak Academy Awardee norok saimanna Torubala Debbarma, bono chwng borom rwnai. Borom rwnai chini Manik, ai, Mithun, Mithunno chwng borom rwnai. Bono saimanna Mister India bo puroskar manjak, award manjak, bono chwng rwnai. Chini Tiprasa rokni bisingo bebsa khaina kwrwng, abo hai borok khoroksano chwng mankha, Sopon Debbarma, bo Jampuijala bazarni no khoroksa protistito bebsayi, bono bo chwng borom rwnai. Tai borom rwnai chini Kami Chaudhary ni bisingo Khankor Chaudhary khoroksa tongo, belai kheno active Khankor Chaudhary, bono bo chwng borom rwnai. Tamo hwnmale, phainai sal rogo chwng jokhon customary law rok mankha hwnkhe chini teibo kwbangma jara tabuk porjonto Kami Chaudhary khalaiya kho, abo hai borok rokno chwng teibo bisi bwskango tongna nangnai, karon chwng naio joto borokno, joto borokno chini society ni bisingo khopjak gwdal. Hwnkhe salnwi romwi je o program o ang norokno kisa muchungo. Chwngno muloto o program o chwngno chubanai rok wngkha chini TTAADC hapang, Tribal Welfare Department tai ICA Department, borok bo chwngno chubai tongo. Tai sobche sajaknani moto kok wngkha chini Durga Chaudhary kami, tai Durga Chaudhary kamini chini Dada Chaudhary, Dada Suresh oro achukjak. Bo borokni belai kheno active contribution tongo. O jaga o kaisa tongo Sri Songho hwnwi kaisa club. Borok belai kheno actively chwngno chubai tongo. Hwnkhe borokni chubachuni bisingtwino chwng o festival no chwng tabuk porjonto chwng je samung choli tongo, a samungno chwng naithok khe twrangwi tongo. Hwnkhe norok nukha na bwskango stall rok swnamjagwi tongo, watwi pantini jorani bagwi chini abo hai khe kam khara kai kwrak kheno stall khaijagwi tongo. Hwnkhe chini target wngkha 1000 ni moto chini Kami Chaudhary phainai. Hwnkhe bongni bagwi bo chini thunani, tongnani, chanani aboni arrangement bo chwng jotono khailaijak. Hwnkhe aboni bagwino nongni bisingtwi chwng obono sana muchungo chini o Buisu tero phaidi. Obo kunu Khatriyo somajni Buisu ter ya. Obo chini Tiprasa hwnjaknai, Debbarma hwnjaknai dophani kaisa kotor festival. Obo chwng ang da khai, nwng da khai, bo da khai hwnwi kunu sanani kwrwi chini kaisa festival. Norok sudu bwskango kaisa tabuk kotorma example norok nukna. Chini Chakma rok bwswk united ni borok bongni festival no khai tongo. Bongni bisingo kunu dini phano kunu question kwrwi sabo khailai tong. Abo haino chwngbo abo hai kheno united chwng mangnai, unitedly chwng ma khainai. Sabo buiso khai tongkha, abo hai khe question khaiwi o buiso sini hwnwi chwng jotono ma thanglainai. Ar Tripur Khatriyo Somaj kaisa non political organization, kuno bhabe phano Tripur Khatriyo Somaj no obo Mothani, obo BJP ni, abo hai khe norok ta uansuk lai di. Norok nukha na chini je invitation ni je list chwng je invitation khaimani, o jaga o chwng dopha okra, bubagra, tai joto ADC hapangni ba state government ni hapangni, state government ni montri rokno twi dulwi no chini o program. Hwnkhe oro kunu clarification ni bepar kwrwi, jodi abo hai khe bo babi kha hwnkhe je ei wanjwi Durga Puja kai thangya, Tipra Durga Puja kai khe simi thanai, abo hai to chwng hwnya bwle. Hwnkhe ani o jaga o tini chini Buisu ter chwng khai tongo, hwnkhe obo no bo chwng abo hai kheno Buisu ter, chini borokni ter, chini hukumu kaisa, o hukumu no chwng bwskango agogwi twrwngna nangnai. Ar ang jodi ani dophano, ani culture no, ani society no hamjakya hwnkhe, tai khoroksa kunu dino phano hamjagwi nono agogwi rwya. Hwnkhe ang aswk sawi no chini o je salnwi romwi cholinai, chini je Buisu Goria ter, 1433 tring, o chini o kwthar kotor kaisa malaimung panda o Tripura hasteni joto takhuk tai bukhuk song, joto kami chaudhary rok, jara chini Tripur Khotriyo somaj bai tak phano khopjakya kho, norok bo phaidi, norokno bo chwng kobogo. O jaga kunu phano, kunu babai phano norok obo kunu religiously norok ta babidi, ba norok kunu politically ta babidi, obo chini dopha, Debbarma dophani kaisa kotor festival. Hai phano chwng obono hwno, sudu Debbarma sudu hwnwi ya chwng, bebak dophani no tabuk Goria mwtaino tabuk norok nukna Goria mwtai jorao wanjwi rok bo toktwi twi line o bachalai tonglaima jora tabuk. Chini Tiprasa rok bo osa mwtai hwnkha hwnkhe pendel o pendel o bir wngwi tongma jora. Takhuk bai takhuk kwthalaimani jora. Chwng o kwthalaimani o thansa tongmungno chwng chini o festival ni bisingtwi chwng je kwthalai tongo. Takhuk bai takhuk chwng kwthalai tongo. Chwng thansa naio, chwng o message no rwna muchungo. Hwnkhe tai o kwthar tai chini o kaisa kotor no hwnjinai chini Khotriyo somajni kaisa kotor je kaisa festival, kotor kaisa cultural event, salnwi romwi chini oro cultural program cholinai. Ah jagao sara Tripura rajyoni Usha, Gautam, Sadhana Reang, hwnkhe Sodagor Koloi, abo hai kotor kotor artist rok, Bisudev Koloi, borok hai artist rok o jaga phainai, abo belai khe kotor kok. Hwnkhe ang sawi no ang ani oro o chini dopha phang tongo, dopha phang no ang koinai dada kisa chini borok no bo kwcharwi kisa nang kok narwk. Khulumkha jotono. Tini nongni media ni madhyam twi ang je saklaina naima kha je chini Tripur Khotriyo Somaj ni wngwi chwng tini Jura Chaudhary je Hemanta Memorial Nokla, Thum Nokla o chini program cholinai 14-15 April tarikh o. O 14-15 tarikh o chini je Buisu Goria Ter, obono twi ang jotono no sana muchungo je chini o Buisu Goria Ter o puila no chini narwai okrang phainai chini bubagra, jodi o bini sori hai maintain khnao, bobo tongnai, bobo saka chwngno, chini o program bo tongnai. Abo ni pore tei chini oro tongphainai, manna phainai, chini Tiprasa bosongni chini Tiprasa hamkrai montri chini ko Bikash Debbarma mohosoi, tai tongnai chini ongkoni Cooperative Minister Shukla Charan Noatia, tai phainai chini bongsoni je ochai okra no chwng bono chontai. Bono taklai chwng je kunu babe khe chini bosongni borokno chwng phunuknai je chontai no chini bubagrani pore bono chini o ha koni dophani ebong chini lukurokni prodhan purohit ni chwng bono manio, bo tong chini oro phaimanna phainai. Tai phaimanna phainai chini Santikali Mission ni Maharaj Sri Sri Chitto Maharaja, tai phaimanna phainai chini Subrai Sualungni Maharaja, bobo phaimanna phainai. Aboni pore tai phaimanna phainai chini je TTC hapangni, TTC, ADC ni hapangni chini Purno Chandra Jamatia CEM, tai phaimanna phainai chini Khotriyo somajni para Chaudhary rok, borok bo jotono phaimanna phainai. bibhinno dophani hoda okrarok borok bo chini program o phaimanjak phainai. Tai phaimanjak phainai chini o je Tiprasa dopharokni borok bibhinno onyaino je montri borok tongnairok, mane elem kwrwngrok borok phaimanjak phainai. Tamo hwnba obotwi hai program no chini o je riti niti o borokno chwng chini thinangni cherairokno chwng kwrwng tongna nangnai. Abono bagwi ang teisa koina muchungo chini dophani joto hasteni joto lukurok jahate o chini program phai manjak phaidi, manjak phai chini je riti niti obono swngna nangnai chwng. Oro chwng kwrwngnai phunuknai chini agini je khela thwngmungrok, jemon boldom kamani, swkwi thwngmani, tarpore phan sotolmani, abotwi hairok chwng o chini program chwng phunuknai, abo 15 tarik phunuknai. 14 tarik hwnkhe chini chwng thaichuk chini Manoj Babu sai kwlangkha je Goria wasok chwng kainai adino, aboni pore 11ta hoite chini je Chaudhary rokno boni sombonde bo chwng kisa chini je riti niti bwskango je chini customary law mankha khe chwng borok je bahai khe borok kaj khainai, bahai khe twi doli tongnai, a sombonde bo chwng borokno kisa alochona khailainai. Hwnkhe tei kaisa joto chi important kok khe tamo tabuk nukjak tongo chini je dophani cherairok, school o pori tongnai cherairok, kaham kaham cherai, bubar hai naithok cherairok, borok khejaknai manwi chawi dophani borok kwmai tongmai. Abono chini kasonani jotoni no dorkar, abono chwng adino chwng abono sombonde kisa salainai, bai khe chwng a cherairokno chwng kasina man, chini dophano chwng tei bukhuk kuchugo tisai talman, aborok chwng salainai. Hwnkhe tei chini riti niti ni je kanmung chumung je abo chwng chwng adino phunuknai. Chini agini je kamrok bukti, chamung bukti, rwchapmung borok bukti, tongmung rok aborok chwng adino 15 tarikh o chwng phunuk program chini main program tei kaisa sarikni 4ta ni somoyo chini main program chwng oro chini stage ni bwskang chwng chenglainai. Chengwi pai chwng tarpore je chini je bono tamo hin, o pandano chwng bahai khe success khe tisai man ebong chini joto dophani borokno chwng kaham khe phunugwi chini je bisini, bisi kwtal ebong Goria terno twi chwng bongthani phunugwi bujuk tongthana. Abono chini o tini je nokni bwskango ang sawi jotono teisa ang je koimung rwo, tamo hwnba joto hasteni joto borok phaiwi chini o program o phai manjak phaidi, nai phaidi, ebong swngdi, cherairokno phwrwngdi. O kok saino ang ani kok sai se aswk. O ter ki ano sara horsa de wngnai na ki horni kuno limit tongo no? O puilani 14 tarikh ni horo horblang da ainai. Horblang no hukum hukumu tongnai ta horblang. Abo next, next bo hor ainai, amo. Chwng New Year celebration khainai, chini tring no chwng celebration khainai. Abo wngkha chwng 12ta porjonto chini normal as well as cultural program tongnai. Ani pore chwng kisa baji rok soklaiwi kisa celebrate khainai. Ani pore hai cultural program continue abo. Hor ainai sir. Hwnkhe tabuk ang chini Dada Chaudhary tai chini o festival committee ni bo chairman Dada Suresh, Suresh Debbarma, bo kami Chaudhary bo, Durga Chaudhary kami ni. Norok saimankhe kisa khusi wngano. Tripura rajyoni sob theke kotor village ni bo kami Chaudhary. 300 family bai family bini o kami. Abo hai kaisa kami kotor ni bo kaisa Chaudhary, belai ekta discipline, o kami Chaudhary ni bisingtwi samung khai tongo. Tei dada no sanai chini o program no twi kisa sathuk, hwnkhe tai kunu kobokmung tongkhai kobokmung. O jaga media ni wngwi norok phainai manjak phaima bani na bwkhani kokno sanani ang sujuk mankha, belai belai norokno ani kha kahamni hamjakmung janogo. Kok khe ai se ang nokni media ni torof theke ang kobokno muchungo, chini sara rajyoni borokrokno, elaka basirokno, chini Khotriyo somaj, Khotriyo dophani borokrokno chwng o jagao kaisa Bisu Ter hwnwi nai 14 tarikgo kaisa mela khlaina thang tongo. O mela o protekta borokno no ang obono kobongmung narwnani ichani je chini mukumu hukumu rokharthe ba abo chini kanmung chumung rokni aborokni rokharthe jate o jaga jotono phainai manjak phaikha kai gathering wngkha kai chini obono success hinwi kha khlainai mano. Tini o jaga hachal hachalni chini Chaudhary hinjaknai rok borok phai sokphainai, jemon Komolpur, ayang Kailasahar, aborok tei hajar kaisa. Hingke chini o gana gini elakani borokno ang abono kobongna muchungo, borok sa sa hachalni phaimano kai jotono o jaga share khlai phaibaito, phaibaito, abo hinwi ang kobongo. Tai chini o jaga teibo phai manjak phainai kaham kaham chini wngkha Khatriya somajni, tamo hwnani bono Maharaj, Chitto Maharaj ukoni Santi Kali wngkha, tai chini oro wngkha Suari, Suari, Sualo, aroni wngkha Maharaj bo phainai, chini Chontai Maharaj phainai, tai ditiyo kok hwnkhe chini Pradyut Kishore Debbarman phainai, chini Rajputro, kai tei phainai assembly ni wngkha Bikash Debbarma, bo best honorable chini wngkha minister tabuk wngkha assembly ni, hwnkhe tai Shukla Charan Noatia borok joto phaibainai, tai phainai chini o goni constituency ni no wngkha MLA Ratan Chakraborty phainai. Aboni bagwino ang jotono norok borokno jotono kobogo, norok jate abono utfullo uddipona bisingo jak jomon khai jotono share khlaikha hwnkhe buto chwng teibo naithok manani ha kha khlainai norok borok jotono ang ani kobongmung narwgwi o jaga kok paikha ta.